Governu aprova projetu proposta lei kona-ba rejime jurídiku arte marsiais. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, Governu aprova projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres kona-ba rejime jurídiku artes marsiais. Objetivu husi inisiativa lejizlativa ne'e atu estabelese rejime jurídiku ida ne'ebé klaru ba ensinu, aprendizajen no prátika artes marsiais iha Timor-Leste, hodi asegura katak atividade ne'ebé hala'o ho seguru, ordenadu no tuir prinsípius orden públika nian. Proposta ne'e ho objetivu atu prevene no kombate violénsia ne'ebé asosiadu ho prátika artes marsiais, liuliu entre joven sira, liuhusi kria mekanizmu monitorizasaun, fiskalizasaun no responsabilizasaun ne'ebé efikás ba sentru, klube no ajente sira ne'ebé envolve. Lejizlativa ne'e introdús figura perfíl risku ne'ebé bele aplika ba organizasaun ho istória komportamentu antisosiál ka violentu, sujeitu ba medida kontrolu institusionál espesífiku sira. Iha diploma ne'e mós propoin kriasaun órgaun foun rua, Komisaun Reguladora Desportu ba Artes Marsiais no Komisaun Monitorizasaun no Fiskalizasaun Artes Marsiais, atu nune'e bele asegura koordenasaun institusionál ne'ebé forte entre entidade governamentais kompetentes no sosiedade sivíl. Hato'o mós katak Governu aprova, através do Konsellu Ministrus, proposta lei ida sei hatún ba Parlamentu, rejime jurídiku artes marsiais nian. Ne'e para atu iha supervizaun no kontrolu prátika de artes marsiais, hodi evita artes marsiais ne'e sai fali artes de konflitu, de violénsia. Proposta de lei ne'e sei hatún ba Parlamentu, sei iha debate públiku, para ita-boot sira akompaña. Entre prinsípiu orientadór sira ne'ebé konsagra iha proposta lei ne'e mak prioridade ba orden públika, prevensaun no prekausaun ba risku sira, ho koordenasaun institusionál, responsabilizasaun individuál no koletiva, liberdade ba asosiasaun no la partidariza, hodi garante katak artes marsiais mantein hanesan prátikas formasaun pesoál no kulturál ne'ebé la iha influénsia husi polítiku partidáriu sira. Ho proposta lei ne'e, Governu atu salvaguarda artes marsiais sira-nia karáter desportivu no kulturál, hodi promove sira-nia prátika ne'ebé responsavel no kontribui ba seguransa no moris di'ak sosiedade timoroan nian. Lamberto da Silva, Benvinda Ximenes, GMN.